Young Lex 01 Shark Attack MOC. Young Lex baby, rapper ganteng, balik lagi. Banyak cewek yang jatuh hati. Sekarang gue gak di hotel tapi banyak yang ngelobi. Banyak yang bilang gue abang kece, abang tampan gak palsu kayak boneka. Ini seriusan. Kalau punya bacot jangan asal-asalan. Jangan nilai orang sembarang sebelum kenalan. Rap punya selera, gue asli. Gue bukan jarum tapi super, itu pasti. Lagu gue enak lo bakal ulang lagi. Lagu ini sempurna, bukan basa-basi. Banyak orang iri sama gue pada kesel. Otak jongkok lihat orang sukses pada sebel. Mustahil sukses tapi gue bandel. Impossible, haha, I'm a possible. Y-O-G-S, yang original gila swag. Y-O-G-S, yang original gila swag. Y-O-G-S, yang original gila swag. Yoks, yoks, Y-O-G-S, yang original gila swag. 01, I'm a young Lex Shark Attack. Ini berita serius. Gue bukan Dea tapi gue imut. Gak pernah gue urus omongan mereka, gue tetap fokus. Ulang lagi, cobalah ulang lagi. Lagu gue sedap banget padahal bukan mie. Wajar kalau gue seksi, lebih panas dari Miyabi. Gue bikin karya sampai kapanpun itu. Usaha gue keras, gue kepala batu. Young Lex, semua orang tahu panggil gue Abdul Rahman Wahid. Gue nomor 1. Y-O-G-S, yang original gila swag. Y-O-G-S, yang original gila swag. Y-O-G-S, yang original gila swag. Yoks, yoks, Let's do it twerk, twerk. Let's do it twerk, twerk, twerk. Let's do it twerk, let's do it twerk. Let's do it twerk, twerk, twerk. Let's do it twerk, let's do it twerk. Let's do it twerk, twerk, twerk. Let's do it twerk, twerk. Let's do it twerk, twerk, twerk. Let's do it twerk. Young Lex 01 Shark Attack MOC. Young Lex baby, rapper ganteng, balik lagi. Banyak cewek yang jatuh hati. Sekarang gue gak di hotel tapi banyak yang ngelobi. Banyak yang bilang gue abang kece, abang tampan gak palsu kayak boneka. Ini seriusan. Kalau punya bacot jangan asal-asalan. Jangan nilai orang sembarang sebelum kenalan. Rap punya selera, gue asli. Gue bukan jarum tapi super, itu pasti. Lagu gue enak lo bakal ulang lagi. Lagu ini sempurna, bukan basa-basi. Banyak orang iri sama gue pada kesel. Otak jongkok lihat orang sukses pada sebel. Mustahil sukses tapi gue bandel. Impossible, haha, I'm a possible. Y-O-G-S, yang original gila swag. Y-O-G-S, yang original gila swag. Y-O-G-S, yang original gila swag. Yoks, yoks, Y-O-G-S, yang original gila swag. 01, I'm a young Lex Shark Attack. Ini berita serius. Gue bukan Dea tapi gue imut. Gak pernah gue urus omongan mereka, gue tetap fokus. Ulang lagi, cobalah ulang lagi. Lagu gue sedap banget padahal bukan mie. Wajar kalau gue seksi, lebih panas dari Miyabi. Gue bikin karya sampai kapanpun itu. Usaha gue keras, gue kepala batu. Young Lex, semua orang tahu panggil gue Abdul Rahman Wahid. Gue nomor 1. Y-O-G-S, yang original gila swag. Y-O-G-S, yang original gila swag. Y-O-G-S, yang original gila swag. Yoks, yoks, Let's do it twerk, twerk. Let's do it twerk, twerk, twerk. Let's do it twerk.
let's do it twerk it. Let's do it twerk, twerk, twerk it. Let's do it twerk, let's do it twerk, let's do it twerk, twerk, twerk it. Let's do it twerk, twerk, let's do it twerk, twerk, twerk it. Let's do it twerk. Young Lex 01 Shark Attack MOC. Young Lex baby, rapper ganteng, balik lagi. Banyak cewek yang jatuh hati. Sekarang gue gak di hotel tapi banyak yang ngelobi. Banyak yang bilang gue abang kece, abang tampan gak palsu kayak boneka ini seriususan. Kalau punya bacot jangan asal-asalan, jangan nilai orang sembarang sebelum kenalan. Dia punya selera, gue asli. Gue bukan jarum tapi super, itu pasti. Lagu gue enak lo bakal ulang lagi. Lagu ini sempurna, bukan basa-basi. Banyak orang iri sama gue pada kesel. Otak jongkok lihat orang sukses pada sebel. Mustahil sukses, tapi gue bandel. Impossible, haha, I'm a possible. Y-O-G-S, yang original gila swag. Y-O-G-S, yang original gila swag. Y-O-G-S, yang original gila swag. Yoks, yoks, Y-O-G-S, yang original gila swag. 01, I'm a young Lex Shark Attack. Ini berita serius, gue bukan Dea tapi gue imut. Gak pernah gue urus omongan mereka, gue tetap fokus. Ulang lagi, cobalah ulang lagi. Lagu gue sedap banget padahal bukan mie. Wajar kalau gue seksi, lebih panas dari Miyabi. Gue bikin karya sampai kapanpun itu. Usaha gue keras, gue kepala batu. Young Lex, semua orang tahu panggil gue Abdul Rahman Wahid. Gue nomor 1. Y-O-G-S, yang original gila swag. Y-O-G-S, yang original gila swag. Y-O-G-S, yang original gila swag. Yoks, yoks, Let's do it twerk, twerk. Let's do it twerk, twerk, twerk. Let's do it twerk, let's do it twerk it. Let's do it twerk, twerk, twerk it. Let's do it twerk, let's do it twerk, let's do it twerk, twerk, twerk it. Let's do it twerk, twerk. Let's do it twerk, twerk, twerk it. Let's do it twerk. Young Lex 01 Shark Attack MOC. Young Lex baby, rapper ganteng, balik lagi. Banyak cewek yang jatuh hati. Sekarang gue gak di hotel tapi banyak yang ngelobi. Banyak yang bilang gue abang kece, abang tampan gak palsu kayak boneka ini seriususan. Kalau punya bacot jangan asal-asalan, jangan nilai orang sembarang sebelum kenalan. Dia punya selera, gue asli. Gue bukan jarum tapi super, itu pasti. Lagu gue enak lo bakal ulang lagi. Lagu ini sempurna, bukan basa-basi. Banyak orang iri sama gue pada kesel. Otak jongkok lihat orang sukses pada sebel. Mustahil sukses, tapi gue bandel. Impossible, haha, I'm a possible. Y-O-G-S, yang original gila swag. Y-O-G-S, yang original gila swag. Y-O-G-S, yang original gila swag. Yoks, yoks, Y-O-G-S, yang original gila swag. 01, I'm a young Lex Shark Attack. Ini berita serius, gue bukan Dea tapi gue imut. Gak pernah gue urus omongan mereka, gue tetap fokus. Ulang lagi, cobalah ulang lagi. Lagu gue sedap banget padahal bukan mie. Wajar kalau gue seksi, lebih panas dari Miyabi. Gue bikin karya sampai kapanpun itu. Usaha gue keras, gue kepala batu. Young Lex, semua orang tahu panggil gue Abdul Rahman Wahid. Gue nomor 1. Y-O-G-S, yang original gila swag. Y-O-G-S, yang original gila swag. Y-O-G-S, yang original gila swag. Yoks, yoks,
Let's do it twerk, twerk. Let's do it twerk, twerk, twerk. Let's do it twerk, let's do it twerk. Let's do it twerk, twerk, twerk. Let's do it twerk, let's do it twerk. Let's do it twerk, twerk, twerk. Let's do it twerk, twerk. Let's do it twerk, twerk, twerk. Let's do it twerk. Young Lex 01 Shark Attack MOC. Young Lex baby, rapper ganteng, balik lagi. Banyak cewek yang jatuh hati. Sekarang gue gak di hotel tapi banyak yang ngelobi. Banyak yang bilang gue abang kece, abang tampan gak palsu kayak boneka ini seriususan. Kalau punya bacot jangan asal-asalan, jangan nilai orang sembarang sebelum kenalan. Dia punya selera, gue asli. Gue bukan jarum tapi super, itu pasti. Lagu gue enak lo bakal ulang lagi. Lagu ini sempurna, bukan basa-basi. Banyak orang iri sama gue pada kesel. Otak jongkok lihat orang sukses pada sebel. Mustahil sukses, tapi gue bandel. Impossible, haha, I'm a possible. Y-O-G-S, yang original gila swag. Y-O-G-S, yang original gila swag. Y-O-G-S, yang original gila swag. Nox, Nox, Y-O-G-S, yang original gila swag. 01, I'm a young Lex Shark Attack. Ini berita serius. Gue bukan Dea tapi gue imut. Gak pernah gue urus omongan mereka, gue tetap fokus. Ulang lagi, cobalah ulang lagi. Lagu gue sedap banget padahal bukan mie. Wajar kalau gue seksi, lebih panas dari Miyabi. Gue bikin karya sampai kapanpun itu. Usaha gue keras, gue kepala batu. Young Lex, semua orang tahu panggil gue Abdul Rahman Wahid. Gue nomor 1. Y-O-G-S, yang original gila swag. Y-O-G-S, yang original gila swag. Y-O-G-S, yang original gila swag. Nox, Nox, Let's do it twerk, twerk. Let's do it twerk, twerk, twerk. Let's do it twerk, let's do it twerk. Let's do it twerk, twerk, twerk. Let's do it twerk, let's do it twerk. Let's do it twerk, twerk, twerk. Let's do it twerk, twerk. Let's do it twerk, twerk, twerk. Let's do it twerk. Young Lex 01 Shark Attack MOC. Young Lex baby, rapper ganteng, balik lagi. Banyak cewek yang jatuh hati. Sekarang gue gak di hotel tapi banyak yang ngelobi. Banyak yang bilang gue abang kece, abang tampan gak palsu kayak boneka ini seriususan. Kalau punya bacot jangan asal-asalan, jangan nilai orang sembarang sebelum kenalan. Dia punya selera, gue asli. Gue bukan jarum tapi super, itu pasti. Lagu gue enak lo bakal ulang lagi. Lagu ini sempurna, bukan basa-basi. Banyak orang iri sama gue pada kesel. Otak jongkok lihat orang sukses pada sebel. Mustahil sukses, tapi gue bandel. Impossible, haha, I'm a possible. Y-O-G-S, yang original gila swag. Y-O-G-S, yang original gila swag. Y-O-G-S, yang original gila swag. Nox, Nox, Y-O-G-S, yang original gila swag. 01, I'm a young Lex Shark Attack. Ini berita serius. Gue bukan Dea tapi gue imut. Gak pernah gue urus omongan mereka, gue tetap fokus. Ulang lagi, cobalah ulang lagi. Lagu gue sedap banget padahal bukan mie. Wajar kalau gue seksi, lebih panas dari Miyabi. Gue bikin karya sampai kapanpun itu. Usaha gue keras, gue kepala batu. Young Lex, semua orang tahu panggil gue Abdul Rahman Wahid. Gue nomor 1. Y-O-G-S, yang
original gila swag. Y-O-G-S, Young, original gila swag. Y-O-G-S, Young, original gila swag. Dogs, dogs, Let's do it twerk, twerk. Let's do it twerk, twerk, twerk. Let's do it twerk, let's do it twerk. Let's do it twerk, twerk, twerk. Let's do it twerk, let's do it twerk. Let's do it twerk, twerk, twerk. Let's do it twerk, twerk. Let's do it twerk, twerk, twerk.